So what's up, guys? How you dey? Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. And welcome back again to another crazy video. Firstly, please make sure you like this video and also share it on all social media platform and comment as you watch. I have my partner here, Honorable Local Man. Thank you for joining us again, and thank you guys for joining us again. And before further ado, let us announce this. Tomorrow is the giveaway. So, and the giveaway will be on live video, live. Yep. So make sure you tune in, and so that you can get your money. Not giveaway. I dey say like salary because they come every month. Okay. So tomorrow is salary to those people who were really, really committed to the channel. So don't worry, tomorrow you're gonna get your monthly salary. Abi? Yep. It's better now. For sure. And without further ado, guys, let's talk about Omah Lay's concert girl. Although she have come out again to talk about reasons. After that part one reason she gave, she has released another part two reasons. Where you get go rest, abeg. But the more important thing is the guy. You know, everyone is asking now, where is Omah Lay's next concert? Even me, I wan go. Make I carry one girl go there, make the girl go embarrass me. No, this one, please. This one na to look for. Please. This one na to look for girl wey no dey responsible. Wey go fall your hand. Make go fall your hand. Na wetin we dey look for now. Even kiss Omah Lay sef. This one we no need girl wey dey. We no need wife material now. We no need wife material. A girl that will humiliate us in public. Wey go even slap enjoy now. Na I dey find now. I need a girl that will humiliate me in public, who I can carry to Omah Lay's concert. That will change my life. Because that guy, they rank in millions. Boy. He worked with our promo company recently. The promo video is out. Out, yeah. See the guy, the guy dey chill. The guy dey chill. Meanwhile, the girl dey try explain to the world. Where the girl go? That's why me, to me, where that girl go rest? The guy dey try. The girl. You see me as I see that girl. The girl just dey form of tools wey God use for the guy life. Exactly. Like a tools, push. Yeah. Just, like a push. Yeah, yeah. You just dey there, connect this guy to this level. Finish. Since the girl dey Because to tell you the truth, if the girl dey responsible for that show, that guy, no, me and you for no know am o. No, at all. So sometimes e good wey person dey waka with olosho sometimes. I'm telling you, olosho can uplift you sometimes. Change your life. Olosho can change your life, whether good or bad. But anyhow, wetin me I dey reason, I know many people will go against it too. Yeah. But that guy wey just find that girl small thing. They just say, "You take me to the world." And na the girl who buy ticket o. Yes, now. You imagine now, ah, babe, how far? I know say me and you no dey, you no try sha, but anyhow wey e be. Thank you for your mess up. Take this one, take am dey see front. Make you buy her like groceries, carry $200. Give am. You know how much that guy worth now? And now the business still continue. The business continue. He make money from that guy show, that streamer show, and then endorsement just dey come out from side, from back and left. You no know, I no know, but now everybody know that guy. And his story started from fuck up from a girl. God can uplift you in whatever situation you find yourself. You no know how God go take you up. So please, you people should look for either Ruger or Omah Lay's concert and bring a wayward girl with you. Okay, now Ruger and Omah Lay, na dem dey carry people shit, ba? Yes, that is the kind of thing. Please come to Omah Lay's concert and bring a wayward girl with you. As in, man, better wayward one. Better one. Make go even pull Omah Lay pants sef, the one even We go do cucumber job. Meanwhile, you see Real dey cry. Oh, why? Oh, why me? Why me? So that the camera go dey your face. Eh? No, that one. You also say you dey cry. That one no go sell. They no dey plan now. If you sell. E no go sell. I don believe say na so God want take blow. Na so God want take blow that guy, and I'm happy for him, sha. Because imagine girl fall your hand that way, and everybody just forget about that kind of thing. Man, e go pain o. Because that very day wey that thing happen, I dey imagine wetin that guy go dey go through. That international embarrassment. Emotional trauma. But now the international embarrassment now turn to international celebrity from nowhere. International celebrity. Never. I think they should really invite him to other places. No, take him on a tour. No, no. Omah Lay, thank you very much. Anyhow wey she be, sha, if they dey measure the tools, Na the girl and Omah Lay God use. Every disappointment is a blessing. It's a blessing, yeah. Understand? But no be every disappointment o. E get some disappointment. You get the one wey you go collect, you no go even reach out from No redemption from you. Well, that being said, make we even listen to the guest more, abi? For the part two. Well, for people wey wan hear, wey dey Make we listen to like a few minutes. Hi everyone. Obviously, I said that I was going to film a part two. I've already filmed the part two because obviously you can tell that's different setting, but I'm not going to give that to you guys because everything I now do or say, you guys are going to drag me, you guys are going to twist my words, you guys are going to say, oh, she's not even sorry, no remorse, she's not showing no remorse. I'm not sorry to you guys. Like what? The only person that I owe an apology to is him. I don't owe you guys nothing. Like, someone said, apology not accepted. Sorry? Who said I'm sorry to you? Like, I think you guys really need to move on because this is like getting a lot. Like, this is getting too much. Like, the crowd is a lot. Like, the crowd is actually shouting. Because I'm actually convinced that there has to be more important things going on in the world right now. Like, there's war. Why is this global news? I don't get it. Why am I seeing myself on the newspaper? Like, nah, this can't be real. Like, this doesn't even feel real. Like, it really doesn't. I feel like everyone needs to move on and heal because this can't go on for any longer. It's getting boring. I'm even bored myself. Every time I open TikTok, I'm seeing myself. Like, I want my For You page back. I want my For You page back. Like, you guys really don't know anything. Me and him have been speaking since the concert, been seeing since the concert. So I don't know what you guys are even truly feeling bad for. He's forgiven me. We've spoken. We know. Like, I know. I know. You know one thing for this life, eh? Anything wey you sabi do, just dey do am dey go. Either na good, dey do am dey go. Na bad, dey do am dey go. When the girl own catch am, na for bad side e catch am. Because you say she do good thing, they catch am this way. She for no dey complain say she see herself for newspaper. She one wey dey clean her name now. No, na wetin you do wey you don know. See the guy now, see the part wey the guy dey now. The guy dey again. You know that for there be dey even vex for the guy say You be talk am say na tools, tool. Na tools, na tools, na tools. So your name go raise newspaper because God is using you to favour the guy. You just be say, so CNN, na for bad corner the girl. CNN go carry your news very, very soon. So anything wey dey do, man, either good or bad, just continue. And this girl dey become popular without any money. Yeah, yes now. But you just be say the popularity now, man, na for bad side. Because on a very good day, man. Just imagine you dey work, Babu dey chop. Babu dey chop. You dey popular, but the guy. Na you go outside go dance. No, na you go first. Na you pay for ticket. Na you go outside go dance. Na you dey blast. Na you dey blast, but na another person account money dey enter. Oh boy, guy, God no go punish us o. God no go punish us at all. God no go punish us o. Monkey dey work. But it's a lesson for other girls too. And he said he and the guy still dey. Girl, run for your life o. But the issue be say normally the guy just want to beat farm. But only what if I dey the guy shoe, only what I will do is that that relationship is over. No, I will see for that guy the relationship is over. The girl dey deceive herself. No, the issue now, she wan collect small from the fame now. You know to say she dey deceive herself. Girl, I want to advise you, run o. Run. If you talk say you and the guy have been seeing ever since, you just dey collect kpekus. Run. No, and kpekus man say no be that guy problem again. One person comment, he say, if to say no know this girl, he go think say na transgender because the girl look like man. She no even fine now. That guy must say wetin that guy see. Ah, that guy fine. Na lie, fine, abeg. That guy no fine. He fine, he fine. He fine pass 80% of Nigerian women. Wetin you talk? 20% of Nigerian women. 80%, chairman. You just wan find trouble now. That girl no fine. So that being said, let's talk about Idris Abdulkareem. Well, the guy don release the song Jaga Jaga remix. But I fall in love with that music. Jaga Jaga remix. So guys, I think we should play it now. Abi? Play, play. I love the music. Life Jaga Jaga. Me I play am. You wan run go South Africa this time? No be Ghana you wan run go this time. Buhari government bring Jonathan. Jonathan. Hungary. Jaga, jaga. Lókàn. Lókàn. That the sauce wey go travel o. You make you comot, collect 100 and something million naira for government that year. Baba, make I tell you the truth. This guy problem plenty. Why you talk am? Why? He's a freedom fighter. He's a freedom fighter. No musician fit outrightly call out Tinubu name. Bro. No musician fit outrightly. No musician go fit outrightly talk say the government jaka. No musician currently go fit call Tinubu name, but Idris Abdulkareem dey do am. He no dey do am. You know why he no dey do am? He go do am wrong. Na Fela dey do am. Sit down for your for. But okay. The thing be say Fela deal with army dem, generals dem. Okay, the thing be say make their Wizkid, your Fabs, eh? Dem no dey Fabs do am, make dem still run. Wizkid no tell you say him be freedom fighter. Okay, make Davido do am. Davido no be freedom fighter. Burna Boy nko? No be freedom fighter. All those guys no dey do. Timaya nko? That one he keep am aside. That one dey form am, but no follow. All of them no fit do am there. No, make I tell you the truth. Eh? When you are a freedom fighter, you fight for your, you sing to fight for your people, right? Wetin I expect wey you do be say after the music, if the government look for you, stand because you are fighting for your right. No be the one wey you sing, you run go Ghana. This one wey you do now, if Tinubu get up now, this guy go run go South Africa again. South Africa no go accept am. He go far one, maybe na Kenya or Congo. He go go one place. You know say, and wetin kill him career that time na Ghana wey he run go. Olusegun Obasanjo make sure say nobody book am for show again. As in, he run go Ghana. He spend almost 1 year plus now. Olusegun put embargo. Say anybody make Na fear wey he fear. Dem no go kill am now. He know dem no go kill am, but na fear. You no get mind. Na fear. Na people for That's why we dey say in Nigeria, if you dey talk of freedom fighter, nobody reach Fela. Falz nko? Falz. Falz never, Falz dey try. But say when you call name direct, your president name direct, challenge am. I no think say Falz don do am. Idris don do am. Idris do am run now. That's why. He still dey now. Na he do am. He don run. Yes, Idris don run now. Now, now. The music never come outside. I believe the president never hear this one. Now, so, this one, so you know, this one, na, if you no go hear am, say this one, na, Emi Lokan no go even get time for this one. Now, you know, na old man that one be. So wetin I reason for this their matter, you people may see the other way. But me, I see say this guy, they know what they are doing. Oh. You see this talk wey be trend for some weeks now, based on say na him put Burna Boy, Wizkid and Davido to their level. I believe the kind of game that my own thinking. Oh, you see Tony Tetuila, the Remedy, and Idris. I believe they know about it before him coming out. Do you know why I say so? He come out to talk that talk. Idris and Tony Tetuila and the other guy, like, change am for am. I believe say na acting. So they are just working. They are working. They are trying to bring out. They want trend back. And I hear say Tony Tetuila say one feature feature Burna Boy. Burna Boy. For so now, let me tell you something. Burna Boy no go gree o. No, my own thinking be say now, people wey we don forget for years, for you to just get up. Imagine Iyanya, how many months or maybe 1 year wey just lock up, he come out as upcoming. Yeah. Now, come imagine people who don dey forget for like 5, 6, 7 years ago. I no even remember the year wey they don drop music. So for them to just come out, e look somehow. Because you no go wan even hear their music. The thing be say, all those kind of cheap fame no dey last. Na a few minutes. E no dey last. Do you know why I say so? The day wey I watch Tony Tetuila dey talk, say this guy dey lie. Now I say, okay, yes, say you're a celebrity. I believe say no be every time camera go dey follow you waka. Now you dey watch news or you dey watch the program wey Idris dey talk. Why you know say Idris go talk that kind of thing wey camera dey video you? No, you know say na YouTube. Okay. You understand? You go rewatch am. One point, friends call the video am. Okay, you make a point, sha. You make a point. But me, I still believe say they work hand to hand. They work hand to hand. Just to make that fame. Na cheap fame, and the fame no go last. And another thing wey no go help Idris, Based on this music wey you sing, bros, day by day, music dey change. Nigeria talent dey change. The new new boys wey dey come out now, their brain dey hot. But that song sweet na, haba. Baba, me, person like me, you no expect me say I wan download music. If you are a free, if you care about Nigeria, you go listen to this music. Emi Lukon. You know, as they dance to the music. My the guy ministry. E dey enter your chest, but you just dey deny am. Eh? No, no, e dey enter your brain. Wait, wait. To tell you the truth, when you are talking of music now, if he wan come back, no be na free ground for anybody. If I decided to sing today, if I know how to sing, why not? If he wan come back, wey him try work on him pattern. That old school. E dey enter your chest, chairman. That old school, you know this guy is scammer. Old school, old school. That guy, this guy is scammer with music that year. So you want make e come dey sing like Wizkid and Davido? I no see wey I no mention name, but when he work on, make e come dey sing. Abeg, na style be that. Baba, that style no dey sell again. Na style be that. That style no dey sell again. So guys, thank you very much for watching. Boy, Adams Link. Have a wonderful day. Stay blessed. Catch you next time. Peace.